Vidite, draga braće i sestre, pomaže Bog. Što se tiče običajnog prava, ajde da kažemo u kanonima hrišćanske crkve, isključivo pravoslavne, znači nešto ako je običaj da je da se upotrebljava na 30 godina, ono postoji običajno pravo. Međutim, postoji tu jedna mala začkoljica koja govori sve ono što je pagansko treba biti izolovano od hrišćanske pravoslavne crkve. Znači, a sve ono što je, ajde da kažemo, tradicija srpskog naroda ili ruskog ili ukrajinskog ili rumunskog ili nemam pojma koga, koji čuva identitet jednog naroda, treba biti sačuvano. O čemu ja pričam ovdje? Pričam tu, evo recimo mi Sloveni, slovenska grupa naroda, mi imamo te slave, krsne slave, prema kojima se kotiramo. I znači to su svetitelji, odnosno praznici, zaštitnici našega doma. To jeste jedan vid naše kulture, našega etosa, našega, bogopoznanja, da bismo umilostivili svetitelja, odnosno praznika, i da bi imali beričetno prebitavalište na zemlji. Sad, kad to kažem to je ishristijanizovano. To je ono što jednostavno umjesto Boga Peruna, Boga Svetovida ili nekoga slavimo svetitelja. Jer smo hrišćani, kršteni smo. Dobili smo pečat dara Duha Svetoga, i pripadnici smo i sledbenici Gospoda našega Isusa Hrista. Ja bih, ako ne zamerate, pročitao kratko poslanicu Galatima svetoga apostola Pavla, gde govori: braćo, plod duha jeste ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, blagodat, dobrota, vjera, krotost i uzdržanje. Za takve nema zakona. A koji su sa Hristom raspeše telo sa strastima i željama. Ako duhom živimo, po duhu i da hodimo. Ne budimo sujetni, izazivajući jedni druge, zavideći jedni drugima. Braćo, ako i upadne čovjek u kakvo sagrešenje, vi duhovni ispitujte takvoga duhom krotosti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan. Nosite bremena jedni drugima i tako ispunite zavet Hristov. Zbog čega sam izabrao baš ovu poslanicu? Izabrao sam iz prostog primjera da mi ljudi jesmo propadljivi, znači samim grijehom Adamovim, ali smo opet vaskrsnuti samim Hristovim dolaskom na zemlji kao Bogo čovjeka. Mi se pričešćujemo tijelom i krvlju Gospoda Boga našega i spasa Isusa Hrista, ali moramo da mijenjamo sebe. Znači, ako možemo nekome da pomognemo, da nekome damo neku nit trezvenosti, ako možemo nekome da pomognemo da ga sputamo sa grijehovnog puta, onda smo mi upravo ti Hristovi. Kao danas što se čitalo u Evanđelju o Hristu kao pastiru i mi kao ovce. I da budemo jedno stado i jedan pastir. Ne možemo da mešamo babe i žabe, definitivno. Da poštujemo paganske običaje koje su u našem DNK korenjeni, nažalost. Pojedinci jednostavno ne mogu da se otrgnu od toga, znači to je staro hiljadama godina. Ali hrišćanstvo je malo starije nego ti običaji.
slovenski. Stoga, kako zove, treba dati prednost ipak hrišćanstvu, ne paganštini. Sve ono što je hristijanizovano, draga braće i sestre, treba se sprovoditi na delo. Sve ono što je pagansko, da kucnemo u drvo ili nešto tome slično, treba se izbacivati, ili crna mačka pređe ti put, pa je onda, haos, bit će mi dan haos. Biće dan haos, ako crna mačka pređe put, ako ti zaista veruješ u to, jer to je psihološki moment. Ne religijski, nego psihološki. Stoga, treba zaista verovati, postiti, pričašćivati se, ispovedati se i praštati jedni drugima. To je ono što je od krucijalnog značaja i to je ono što hrišćanstvo propovijeda. Samim tim što mi to činimo, mi smo oplemenjeni i hrlimo ka tom putu spasenja Hristovog. Imamo mi Sloveni razne običaje. Slovenski narod je stvarno, znači što se etnologije tiče, šarolik. Što bi rekao naš narod, 100 sela, 100 običaja. Kada govorimo, primjer radi, Badnje veče ili Božić. Neko slavi ovako, neko slavi onako. E sad, generalni problem, mogu slobodno da kažem generalni problem, slavljenja takvih praznika ili slave krsne ili kako se zove predslave ili kako god ko zove, znači neko ima dve slave, jeste u običajima. Ja sam spomenuo malo prije običajno pravo, međutim običajno pravo ne treba da bude ekvivalentno i verodostojno kao što je hrišćanski običaj. Mi Sloveni pokušavamo uvijek da se dokažemo da smo najpametniji. Znači, bez obzira koja nacija, vjera je u pitanju. Znači, mi smo najpametniji, sve ono što mi kažemo, to je evidentno i plasiramo u javnost, jel' tako? Samim tim, tu se pojavljuje gordost kod ljudi, da je njihov običaj najstariji, da je njihov običaj, najispravniji i sve ostalo. Međutim, tu se krije jedna mala začkoljica. A koja? To jest ona upravo paganska o kojoj sam pričao malo prije. Zbog čega? Kod nas drvo je simbol života. Nemojte zaboraviti da Bog Perun, slovenski bog, njegovi žreci i žreci boginje Cibele su kucali u drvo da zlo kao ne čuje. Kad su se dogovarali o nečemu. Veoma važno. Lupam, primjer radi, hoćemo da sagradimo znači dom Božji, dom Boga Peruna, ali da ne čuje zlo i onda mi svi lupamo u drvo. To je ostalo dan danas. I dobro je da kucnemo drvo. To datira još iz tog vremena i nažalost, ostalo nam je zapisano u DNK kodu. Što je čista paganština. Kada govorimo, primjer radi, znači o važnosti drveta. Vidimo, recimo, primjer radi na Badnje veče. Hrastovo drvo se pali, znači prinose se, dočekujemo Božić i tu se radujemo i sve ostalo. Sveštenik dođe tu, pokropi osvećenom vodicom, pročita molitvu koja je namenjena za to. To je ishrijestijanizovan običaj. Ali običaj da kucnemo drvo nije ishrijestijanizovan. Tu su te razlike kojih moramo da budemo svesni. Jer te razlike su nebo i zemlja. Zbog čega? Zato što mi se ovdje klanjamo Bogu, recimo Perunu, Svetovidu, nemam pojma, nekoj boginji Vesni ili ne znam ni ja.
kako zove, kojim bogovima, koje kakvim, a zaboravljamo hrišćanstvo. Zaboravljamo ono što nam je Hristos govorio. Čuli smo sada u poslanici Galatima šta je apostol Pavle rekao. Samo to drvo predstavlja izvor, ajde da kažemo, života. Ishristijanizovano je na taj način, konkretno Badnje veče, tako što je Hristos u pećini se rodio, na jaslama ležao. I normalno, kako zove, da je Josif i Marija, kako zove, da su uložili tamo slamu i drvo, i mi smo to povezali sa tim. A ne iskucali u drvo, i to je to. Ovdje mi imamo mit hrasta. Hrast je kao neko sveto drvo. Zbog čega? Pa ljudi, ajmo pratiti logiku. Hrast je najkaloričnije drvo, nebitna je nadmorska visina, za razliku od bukve. Za bukvu je bitna nadmorska visina, koliko će biti kalorično i koliko će brzo da izgori, odnosno koliko će sporije da izgori. Hrast je simbol upravo grejanja. Da grejemo svoje duše, da grejemo jedni druge, da praštamo jedni drugima. Sad, samim tim, pošto mi ne možemo bez mitologije i bez etnologije, ali bitno je da je ishristijanizovana, mi ložimo badnjake i obavimo taj crkveni čin kakav jeste. Sad, postavlja se jedno drugo pitanje. Koliko je zapravo prisutna tu molitva? Tu imate kuvano vino, kuvanu rakiju, imate čaj, imate pojma, trpeze posne, ne znam ni ja, svega i svačega, znači, i tako to, i na to se stavlja akcenat. Ne stavlja se, nažalost, kod mnogih, ne kažem generalno, nego kod mnogih se ne stavlja akcenat na molitvu. I na sami taj sveti čin, gde se badnjak preliva vinom i gde se badnjak pšenicom posipa. Nego dajemo akcenat upravo na jelo i piće, odnosno stomakougađanje. Ne vidimo pozadinu priče. Bitno je da smo se mi tu pojavili, da pričamo, kako zove, dok sveštenik čita molitve, da pričamo jedni sa drugima, da vodimo abrove, a vidi ovaj je došao, do jučer je bio komunista, a vidi ovoga, kako zove, nikad nije dolazio u crkvu, šta će on sad ovdje, i tako to. Znači, nema bogugodnih konverzacija, kod većine govorim, ne generalno, naglašavam, nego se svodi sve na neki klot. Pa bolje otidi, mene ljudi pitaju za slavu, primjer radi. Pope, Sveti Jovan pada u srijedu, mi ćemo da mrsimo. Ja kažem, pa nemojte slaviti onda Svetog Jovana, brate, slavite 1. maj. Slavite 25. maj, Titov rođendan, nemam pojma, nešto slavite, nemojte skrnaviti ikonu svetitelja. Stoga, kako zove, znači samim tim mi povređujemo zaštitnika našeg domaćinstva, naše vere, naših bližnjih. Znači, ili da radimo onako kako treba, kako je Gospod Isus Hristos naučio svoje apostole, apostoli naučili svoje apostolske učenike. Kako su oni naučili nas? Šta imamo u evanđelju od 4 evanđelista Mateja, Marka, Luke i Jovana? Poslanica svetog apostola Pavla, onda Didahi i sve ostalo. Znači, sasvim je bespotrebno da slavimo mnogoboštvo, a ovamo kao smo neki vernici. Ne može se na 2 stolice sjedeti. Ne možeš služiti, što bi reklo u evanđelju, čini mi se po Marku, ali nemojte me držati za riječ. Ne možeš služiti Bogu i mamonu. Znači,
Ili si poslušan jednome, ili si poslušan drugome. Stoga treba da se duhovno otreznimo, da izaberemo put kojim će da hodimo. Ako smo primili pečat dara Duha Svetoga, neka hodimo tim putem. Koliko god on bio novi. Ako nećemo to da činimo, onda idi u drugu krajnost, pa nek ti Bog pomoći. Stoga, Božić, Badnje veče, mi se bavimo nekim nebitnim stvarima. Bavimo se onim stvarima koje su zaista nebitne za duhovni život. Opet se ponavljam, molimo se kako se zove, znači, za osvećenje badnjaka, sveštenici, znači, ajde da kažemo, verni narod. Imamo taj ritual lomljenja česnice i svega ostalo. A većina, nažalost, gleda samo što se nalazi na stolu. Znači, hoće li biti dosta jela i pića. Ne zanima li. Lomljenje česnice. Opet sam rekao sam, ponovit ću se opet. 100 sela, 100 običaja. Negde na Badnje veče, posle nalaganja badnjaka, lome česnicu. Negde posle liturgije, prije Budimlja Gospodnje, onda na Božić lome česnicu. Ispravno i jedno i drugo, jer je molitva tu prisutna i sveštenoslужitelj je tu prisutan. I tu se molimo za zdravlje. Međutim, šta se dešava? Dešava se polemika među ljudima, kako je pravilno. Ma pravilno je, ljudi, jedno i drugo. Znači, i u oči i na sami Božić. Ja iskreno preferiram na Badnje veče. Zbog čega? Zato što na Božić obično u našim svetim hramovima počinje se ranije liturgija, da bi ljudi došli kući što ranije, da bi prelomili, dočekali položajnika i prelomili fino česnicu u krugu porodice, nekad sa položajnikom, nekad bez položajnika, znači govorim za prisustvo, i onda fino svečani doručak, odnosno ručak, božićni, onako kako smo mi navikli po našoj tradiciji. Jer ako izgubimo tradiciju, izgubili smo identitet. Ali ta tradicija mora da bude ishristijanizovana, da se razumijemo, opet se ponavljam. A to, ako se negde lomi naveče, uoče, ili na sam dan, nema nikakvog značenja. Sve molitvenog. Stoga, ne treba da se bavimo time. Evo, recimo u Beogradu, primjer radi. Imate raznih običaja. Ljudi donose u grad svoje selo, svoje običaje, znači, znači, postupaju po time, znači, nemate generalizovano nešto, kao kad odete, primjer radi, u Pirot, tamo ti je jedan te isti običaj. Govorim za grad. Ali kad odete, primjer radi, u Pirotska sela, imate tu različito običaj. Znači, govorimo o meštanima. Znači, Beograđani imaju, primjer radi, jedan običaj i oni idu po tome i to je njihov identitet, dok drugi koji su došli, znati, sa strane, da li da bi radili tu naše zaposlenje ili se preselili ili nešto, nemam pojma koji razlog, sasvim je nebitan. One su doneli svoje običaje, ali ne treba da eksploatišu iste, da bi se drugi morali povinovati, znači, njihovim običajima. Znači, ako je to običaj da ti lomiš česnicu Badnje veče, ili da lomiš posle liturgije kad dođeš kući, ili da sveštenik lomi česnicu, kako zove, znači, za Badnje veče, ili da lomi prije Budimlja Gospodnje, znači prije otposta, kako zove, ne smiješ da se mešaš, što to je ustav crkve.
I to je iskristijanizovan običaj, jer kod Jevreja je bio kako se zove, znači taj zakon, da se lomila pogača. To duše deskosma, kod nas je kvas, znači sa kvas. Tako da ne treba da se oko takvih nekih stvari opterećujemo. Najbolji je problem što se opterećuju ljudi oko takvih stvari. To su zaista nebitne stvari. Bitno je ona molitva, bitno je trezvenost duše i praštanje jednim drugima. A sad, mi kako ćemo to da obavimo, naš običaj ili našu tradiciju, to je na nama sami. Ali je bitno da bude molitveno ispraćeno.